Hi a ding a, maingal tuamna khat, tuamna khat hi a. Tua teng mah teng ei lam pan a. Ko lam a teng. Ko lam a teng tung suk nai lo. Mi khawng om lai e. An tu ciang hiah, man hong zaihsak pen, Khampu i lawm it mahmah, lawm taktak khat hi na, CK i, CK Khai i nau. CK Khai i cih pen, la phuak siam, la sa siam, thugen siam. Tulaitak a Pasian a zat khat hi na, tua i nau. Hi na, a min bang hi ta? Pau maw. Tua teng hi na. Hong ciah ciah sak na ko long. Kihipna thugen ding cih pen lungdam mahmah ka hi uh teh. Ka hih theih zah tawh buasak pan khang pan a kikaikhawm. Ma kinei a pai hi ung e, lungdam e. Meiset dupa kuai khiu kha ve ding ci kha. Tua laitakin ah ko hiah inntekte tawh ka unau mite pian hi na, kei ka neu pen Zomi ta in ah tu man na tuni na in kei pak ci ni, inntek pate tawh ka unau neu pen Zomi ta. Ya, tu zan do bang lo. Tonzang om lai khua, ko na a kithei mahmah khin in, ei mel theih luite khat hong pai ve. Ina inntekpa U Pau Lo Lang pen amah inntek u sawh em nga tu na amah hong ding masa hen lo le. U Pau Lo Lang hi nidang ina, Mula Tan Ciang Uk tawh pen sa na hi. Kite inntek pi pen ci dia om nawn kei na zong gen nawn dah ni na. Ama tate sung pan ina, ya Khai. A tapa u pen ina Hau Sen Khai ina tu laitakin pi ne ni sen zuma. Ne uk ya ko a sen. Hau dim dim pa be to. Khai zi. Te, Muan. Mah, Sia Thang Khan Muan hi in tu laitakin ah Thahti ta, Thetpiah a sem. Tu laitakin ah, Ciang Uk i le, bangci dia Ciang Uk a uk ci mai ni. Duh Ciang Uk dan a, ta wan a la, lai ta. Ite Tuang. Amah zong zan deuh mahmah tungin amah unau lakah Muang Nuai a, amah nau pen. Tanga te pau le a gong khak. In, amah bi ong sa in tu laitakin a Muzala. Ai Naypyidaw. Manli tung kik ta. Tua, nia uk za tawh. A dok dekdek ta hi, wan dok dekdek ta. Ama pasal thum. Ya, Man hong ding pa ko. Man, amau, i, hia Muan tawh kizom mate. Muan, Binau Sia Muan tawh kizom in, amah zong tu laitakin Muzawl ah, sang siam ah sem in a JT a sem hi. Niang hong pai kei maw? Niang hong dak sin aw. Pai lo ve. Aw. In naupangte, a neute bel gen dah ni mate. Tute khu pong ding diau le. Kuan ni om a. Inntekte papi i ta hi tu laitakin amah gua komin a. Thal lupi suak vel amah. A neu ki pek hang kum tam ta. Ci pan ni. Amah ka papi uh, ko ka pate uh papi, Do Langte tawh ko ka papi uh i uh, tua pan ang paite amah. Tua ngun kei mete. Khit teh, tua teng khit teh, na zin pau le U Man Cing bel thei khin nung teng mete U Do Lang tawh hia inntek pu tawh amau a kizom pah. Nina tute Sia Ne le koi lam a le. Sia nong dak pak sin aw le. Amah hia Man i lawmpa hi na. Ama pi pen ko ni khat dekdek ka nei. Tu wo jam ama pi. Ci pak ni te Hau Mang ding o. Amah pen nidang ena Mi tampi theih penpen a Siapi Pau Kuak tapa hi. Ina te dong in hong ding pak dia. An zomzom bang. Amah nidang a Mangpi Gin Han Lang tapa hi na, tu laitakin koi lai-ah beh khat sungah beh, bangci dia, kizom gai kai uh ciang uh zong ci tawm lel ina, khat a mun khat a khat kisam le ka bek uh hi bangah a om khawm gai pahpah. Mai ni, tete. Kampu ding pa ko, Peter in pen zom ning e. Kampu ci ka Pau Lo Kam hi na, mani dan tama panin a, Sian Sin Mu mate. Sian Sin Mu ina pension la khin. I inntekte ina, hi no mu, na mo di uh i u no. A nu nau. Tu khit teh Khai hong ding sin aw le. Ama pen kap hi hi a. Tua amau pa u nau hi na, ka papi u tu mah. Bong Cin Kai. Amau hi a, leng a tei pa hi. Tute U Hau Cing hong ding aw le. U Hau Cing, U Hau Cing hi Sapi Manager Wondop Kampu mi zi. King nang hong ding pa le lo. Amau Kampumte tapa nihna. Hau Lian King. Tua laitakin a, khat vei deuh a hong cia hi na, amau zong USA om. Tute Lian Ngek hong ding lo. Ka pate uh pasal guk lakah amah a thumna, a lina i mo. Inn luahpi sawk le maw. Tute Ni Niang hong ding pa ko. Ci ziau ding na. Ko, ci ziau ding. Hi ko unau teng hi lakah ka pa neu penpen ta. Hi na mau sak a. Na inn tungte, na zinte inn tungte pa. Khup nang om ding lo. A zom mai si pa pa ni. Ama tu laitakin Muizawl ah sangsia sem ina. Hi, a Ni Niang u upa ta. Tu khit teh Ni Man hong ding sin aw le. Ko deuh deuh gen phot vang. Ko a Ni Man ngen kei tawh unau. Tu laitakin saka san tu khawng. Bu khawng cih. I lawmte cih a cuamcuam a zuak hi. Ding pa ko. Nong ding kei le khuk ding to pa kei dawk dek dek. Dina hi Khai tawh amau nong ta hi. Ka pa neu, ka papi u. Tapa neu kei si. Tete kuam lai, lian pa. Aw, hi ci mai nin hia Hau Mang pa neu ta i mo. U Pau Kuang naupa, naupa thumna i mo hi na, Nu Vung ding lo. I te i pasalte i nu hi na, U Sian Dum midang a, tama sem U Sian Dum zi. Ai ne ma. Tu lo kuam lai, ma lam kuam lai. Gen dia a kilawm. Ai. Ci mai nin kei bel a min zong thei nuam se ding nei ua. A cin na gen pak lo ua. Ci mai nin a, Zampi mi vive na hi uh teh non theih ding uh na, kei pa bangin Pu Za Lang a tam hi ei. Pi Niang Gin ta hi ei, ka pate uh, kote pa maw, kote pate Pi Niang Gin ta hi na, Pu Za Lang nau, sanggam nu ta ahi ve ka pate. Tuin gen leng, tel pa that mite. San Nuam hong pai sin aw. Hong dat pak o. Amah, ina, U Sian Dum ta neu pen hi na, tu laitakin a, Saiban a sem. Don San Nuam hi. Nuam. Cing Sian. Muan i cinte ka pasal nihna i zi. Amah zong tu laitakin a thuai lo. Tawh a sem kawm. Tan Sin Yi. Cing Sian Nuam. Si pasal nau, pasal a nau pen ka pa, kei pa tunga i ta, ka pasal neu pen. Hong khan tuang. Kal neu pen hong khan tuang. Ka nute niang a tuilum suang masa ding paisak leh lam na mang hi ding. Khap pah khong hi ciang a. Na nung zo lo maw, sam maw? Tuah. Lima hawk pah saisai a, i khen pah sang dih zaw i maw. Hawk sang a. Ka pu pianna, ka pa pianna, ka pu pianna te, Pu Song Put te sung pana te. Te man na Pu Song Put suan i tusawn. Hi suking na. Tuni na bang bang hi ta leh. Khangluite na la na phuah se ci ciah tina. A na phuah ciang ua bang na ci hiam ci ciang. Thei bang seina mel kithei lo, kil bang khana mel kithei o. Kil bang khana mel kithei o, tual sung ka len, i sang ngai zo nge. Na ci se wai ve. Te manin hih lai-ah i tupa, i tapa, i tanu, i tunute pawl pen amau hih lai mun santak a om khawm lo uh hanga Leitung nuntakna zong koi lai-ah ompihte hi taleh, koi lai-ah ompihte hi taleh, te sangah amau pen na ki-it zaw, na kingai zaw ahih manin, tunin ei pen i neu tungah zong kithei ngei lo. Ahi hang hiah Sia Tham Tho bel ko Tonzang a kimu mu ung in a, theih cih taka kithei hi. Tua lo pen kei bang pen kong theih luat om lo ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah ki-itna, kingaihna hiah Khampu le Muangnu in na nei ahih manin, tua ki-itna pen bangbang hi taleh a gen ding, a hawm ding hi mah bangin, tuni-in i hawmsiamna, i gensiamna a om loh hang, nu sanga hong ding ka hih mah bangin, Lai Siangtho lamah zong pai leuleu ni ci leng pen, tanglai in ah, i Lai Siangtho in ah, Adam ihmu sak in ah, Adam nakbuh in ah numei phawk. Hih pen ka zi, kei hong koppih ding le kei a taktak hi ci-in lungdam takin ah amah om in ah, nuam lua in ah nui hi, a nui peupau hi ci sak ei lawmte. Thungen siam pawlkhat hi. Tua mah banga Khampu nakbuh pen kim lo ahi ve, pasal khempeuh i nakbuh pen a kim lo. Ahi mah banga tuni-a i tenpihsa i zite, i tate, i zite ci ni, i tate hi lo, i zite pen pasal nakguh pana piang hi a, ei nakguh amau a na kep tak cianga nupa khat a na suak thei hi mawk ahi ve. Tua hi ciang tu laitaka leitung nuntakna i et tak ciangin ah, mihing nuntakna en leng nupa peuhmah pen a kiteng peuhmah pen kisutna nei hamtang uh hi. Kisutna nei hamtang uh. Tua mah banga tua kisutna a neih mah banga ama nakguh taktak pen i zite in ah a na kep uh cianga, ei a hi cih thei a i va nget tak ciang amau phal taka zi a kitenpih hi. Tua mah bangin ah Khampu nakguh pen Muangnu in na na kemin, Khampu in lawm uh bangbang hi ta leh, ka nakguh nang hong kepsak na hih ciangin ah nong pia thei diam, ka ngah thei diam a cih cianga Muangnu in na ngah hi, ngah mah ni ci, ci-in ah amau na na lungkim in ah a na om tak ciangin, bangbang hi ta leh nu le pa kiangah, u le naute kiangah, beh le phungte kiangah, no u le nau na kikum unla, na hi unla, Muangnu i nu le pa le u le naute kiangah na na lengna un, ci hong hih mah bangin ah, tuni-in ko Khampu le Muangnu pen ki-it kingai ahih manin, bangbang hi ta leh tuni-in ah Muangnu pen Khampu a dingin ah hong kipsak unla, hong hisak unla, nu innkuan khat vaihawm khawm dingin ah hong hisak lecin, ci-in ah tuni a hong pai ka hih mah bangin, tuni-in hih lai nu le paten hi mah hen, tua ci hen na cihna bangbang uh ko lungkim ding ung a, kong i ngaihsutna le ko i geelna banga guaksuak lo taka nong omsak ding uh zong nakpi takin ah deih ung. Tua mah bangin, mailam i khanglui ngeina ah hih ci banga mo kidot, mo kilak ciangin ah bangbang hi ta leh, i vaihawmna, i geelna, i thupatna in ah ci-in ah numan kitawi ahih mah bangin ah, tuni-in ah numan zong hong puang in ah, tua tanute in ah hong la unla, i numan pia in, tua ciang inntek lam nu le pute in ah, nu le pate in no i ngaihsutna bangbang tawh ko a kalsuan ding le ko a om ding a hong pai ka hih mah bangin, bangbang hi ta leh, kolbu khaukhih thuak lel vo nong cih leh zong a thuak ding mah. Tua ci vo nong cih vo ta zong a tua ci ding mah hong pai ding. Bangbang hi ta leh, hih numan ding ah kong tawi ciangin ah hih hong sa khotkhot leu cin, tua ciangin ah thu vaihawmna le hihna a ban ah kalsuan zo leng ci. Tua tawh zulu ci mai ni, khangluite cin zulu, zubel tawh hong kuan hi ung ei. Tua mah bangin ah, pi le pute in ah, ding a, ka hih mah bangin ngaihsutna uh le na uh, ko, tuni tak a, a ngai ding le, a ding le, thei ding a, pai ding ei, lungdam ei. Lai na. Sazang ngeina nang tu. Hih bangin ah tate nungak tangval a kingai uh ciangin i khangluite in tanu te tapa khat hawhsakin, tua kei leh, nangawn lai khawngin ah mo bang a lak uh ciangin ah a deih vang lakte uh a kum cing nai lo bangin ah lakhol liam in lum khawmsak lo in tawl khat in bang khawi lai cih dan a na kigen a. Ahi zong tu hun ciang bel ci mai ning, tu-in ah ei tu-in ah ei vai bang ci leng a nu lah, nungak zong numei zong nungak picing hi ta, pasal zong pasal picing hi ta ahih manin ah khangluite in a deihte uh a gawm, a tangtung tong tampi tak om. Deih lo pipi a kigawm ah a kitak tun ah a kikhantu mah tampi tak om. Tuni-in ah, ei ci mai ni-in ah Sazang ngeina dan bang in tuat leng a taktakin ah inntekte bang zong ko ci mai ni-in ah zuthawl cih zong nei lo-in ah, ahi hang tuni a pen zuthawl hong hi nawn lo, numan ia suak hi ciangin ah i ki, no zong nong pai ma un ah, kikum kum, kikum kum, i inntekpa zong tua kikum, tua kizaza, kizaza in ah. Tuni-in ah, hih bangin ah nong pai tak ciangin ah, ko zong nipi tangin ah, i tate khat, mi hon ngaihsak zong ei a dingin ah, bangte, lungdam huai mahmah khat in, ka tua, zan zong, keimah mah zong zan in ah, tuni a mopawi bawlte mah tawh ka pai in ah, hun om dim hang ah, mo thu mah va gen in, tuni a mopawi hi in ah, den lo khua a na cen in ah, ko zong zan in ka painate khawng zong nuam in ah, tuni zong ei kiang mi hong pai tak ciangin ah, i kikan na dia, khanglui lai dan a, khanglui lai na un tu ciu ci, na un tu ciu ci cih dan a, kikangkang a, ki om piat puatte hi nawn lo in, tuni-in ah, nong paina uh pen, nong bu pen, numan pen, takin hong sang hi nung ci, ai ni. A dang beh, tuni-in beh dang beh lak pak diam nai di hi ka. Te dia hoi, tuni-in ne le hoi la hoi lo hiam tua ni. Zol kha de da ve bang. Bang siam pa. Khot ma le. Mu lo na kilei tu ka mu. Mun ciang mu lo kha le. Kha cin a mong na lem di bo le. Ma khui na khui. In vo leilung a kim na maw. Kum teng. Kikop na pam le la kidam kup ya ni ma. Ka tong guan pak suak ini. Na thusiamna uh, na itna ngaihna uh a lawhcing leh a thupha ngah ka hih mah bangun nakpi takin lungdam ung. Ko lam panin ah gen nop nei in ah, na lai na buai i om leh gen lai dih uh. Kisap. tuamtuam, a tuamtuam a keu in ah, i Zo ngeina tuamtuam in kizang ta in ah, tua bangah i om kawmkal ah tuni a i hun ngah banga lungdamhuai sang ka hiam cih leh, tuhun teh mo khawng i neih ciangin ah a Khalkha, a Falam, a Lusei cih khawng kitam hel mahmah ta in, i ngeina a man taka tat theih zong om nawn lo in ah, nau le muh vive in kipai. Ahi hang tuni in ka ki-et uh teh i kimel theih sa te khawng na na om in ah, Pa Thang tawh tuni tak a ka na kikup khop mahmah in ah, Saizang pau ngiat a ki-itna thu i gen pen thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin ah, tua dan hi in ah bangbang hi ta leh zing ciang i maban ding khat tawh hong kuan lai ka hih manun ah, zing ciang a i vai dan ding le i gamtat dan ding, bangci gamtat leng hoih te hiam cih pi le pute in ah hong hih le uh cin, ko i ngimna dan ah bel zing ciang man baih le ciah ding, man baih le ciah ding cih dan hi. Tua ahih ciangin ah bangci dan in ah hih leng hoih te hiam cih kikupna zong nei pah in ah, tua ciangin ah gamtat dan ding, hih dan ding khawng zong maw, hih dan ding khawng zong i ngeina pen Saizang ta tektek hi hang a, i khua kibang lo mai in ah, i tat dan na kibang lo kha mai thei in ah, tua zong pen kigen khol in ah hi leng zong hong nuam penpen ding e. Tua pen zong a thei nuam hi ung e. Man a dang, zingvai khawng a, zingvak cih khawng a mu khoi kei le nomau zong a lolpih pai maw, i tanu tapate tawh sem khawm in ah, kikhawm ngeingai in ah, kipan baih leng kiliman baih ding. Kiho, guam di, na neih le den khawng ciang gen leng lo. Zingte peng vak ci hi vak hi. Na za khol le. Mai, mai. Na, bang hun, a hun, a hun khat. A man te zong nai khat. Na bangin ah, 12 banga i nasep i man le pan pah le maw. I hun man thei. Bang bai ta zongin ah, sem khawm, bawl khawm ding le zingsang tung mai in ah tanute hong kipan hen la maw. In i hun i kipat ding pen nai 10 ci phot ni. Japan nai zang kha leng ah, Kawlgam nai maw, Japan nai maw zang kha leng. Khat veve India nai kizang zaw ve. Tua hi ve. Tua dan hong hi kha leh nai 10 ci photphot leh. Ahi dia. Tua dan in hi, ni maw tua, nai 10. Nai 10 bel 10. 10. Laitak bel zun thak di na, hon zon zon a mi. Pawlpi hun om dia. Om sak lo. Om sak lo. Pawlpi hun te i thuah te, i bawm te, i liam luai ma. I deih le tuam lak tau. Ci dan, i sang tau kha lo kai le. I lawmte zin lo nopna tawh a tuam. Tu la ngen lo i ciangin a lungdam hun, tuni tak hun zawh lungdam kohna khat. Thungetna khat nei ni mate. Sia Kim in a lungdam kohna thungetna zing ciang i vai ding khempeuh a nam nei na. Tuni tak a khanna man in a ut bangbang. Heng gen hun khat siang ni mate. Ciang hun khawng. Nei ni le. Itna le hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong nei a nungta kong biak uh vanglian Topa Pasian, tuni in Khampu le Muang ki-itna kingaihnate hangin ah ko nu le pa, u le nau, hangin ah Topa amaute ki-itna tungtawnin itna thu hoih thupha ka zak man un ah Topa kote lakah nang sem Kha Siangtho Pasian, nangmah tawh lungdam thu kong puak uh hi. Hih itna in tuni bek ki-itna ding hi lo in ah khantawn ki-itna a pian theih nang Tuisa maw? A lum. Hih ciang gualzawhna pia Topa nangmah tawh lungdam thu ko ing. Ka neih lai uh, ka gun ka vai, ka dam lai ni uh, ka masuan ka maban khempeuh na vanglian khut ah ap in Jesu min in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ngai dih ni le lungdam ei. A dang a min ciang a min la pah pai maw? Kia thei. Sin gua le. Ang teng piak phot maw? Dena i gawp ma sang nuam ka tham. Kong ciah maw. Bel di khawm. Vaihawm. Tek. Sama an nan phot leng maw. Te. Tu hi khai dia cih pen no puak dih dei maw? Hi lo. Inntek a khai dih. Hi lo, inntek a khai dih. Sagote puak dih dan hi. Sagote puak dih hi lo, inntek a khai dih. Ko bel wa kana pa kong ci. Zan a lian te sial lu le bawng lu. A khang kei na khu sawm ve. Mana. Bang dia. A bun hawk dia ci. Ho, Pu Khai. Zia hi lai sawp ziu ke. Pai, pai. Ciah ta ning e, kei ka kawi. Bang la na sin diu, sin sin ta. Ciah ta ning e a cih pen, ken a buli ka cih leh U Dong in, U Dong in a dawn. A dawn. Zo la mai sak di. Koi ngat bu, la yan ni. A zia, a zia. Koi ngat di ve. Hai. Nih khong thum khong ngat ve. Thei zong nu te. Thei na. Kei thei zong nu te. Zo la sak na thei zong nu te. Thei kei le. E, te. Ei ka le na phung nu lian te, zing zuai san bial lai a. Phung ton se ko ci. Ning zuai sa na pial lai ah, phung tawh na ze ko ci e. Tun sang gawi ciang a i pial lai ah. Tua teng a den na. Sai, ta kai na sa ni. Sa lem la sa. Sa lem sa. La sak sawm a ngei e, kuan pawl pai uh. A thu dan a, a thu dan a, hi dan. Hih laitak a zan a danin khat khung leng. Cing thei sang ning. Ani tuyo. Ong pai khin ni na, ong man khat hi. Bang khat le u kingin khat nu. Tui zong a buai hi ei na lawmte. Miang aw. Tui zong e, na lawmte tui zong e. Tui zong a buai hi ei. A man zai uk mahmah takah tai kongkong e. Mamang na nu. Na vai ba gu ba ding uh a man zai a buai buai e. Na u Malia te khong na tawngtawng kei ven uh cin. Amau zong a kihoihsak nuam hi ven. Kawlte bel na phiat sam un maw. Amau lai khat a phi sa ke na sen. A pa dam lai hong ciah masak pen pen khat vei hong ciah khin ven maw. Tua a pa dam loh teng tai kik ke leng maw. Ama lama om sa, a nu le pa hong pai sa ding ina. A cuai sia. Tua lai pana hi ding si khat. Tua khat. Siamna i bawlna khempeuh Pasian lo a piang thei lo, Pasian lo a kalsuan thei lo te i manin ah biakpiakna kong san dan in pai tawm ni in ah, khat i kikaikhop nading ah Pasian min phatna la khat, hun hoih hun nuam a cih khat sa ngeingai dih ni ei guai. Tua sung takin ah mote hong lut un cih din lai kei deuh le na. Papi teng tua sung takin ah hong lut vo. Hun hoih hun nuam hong sak, hun kilawm hong sak, hun manpha sung. Hun hoih hun nuam hong sak, hun kilawm hong sak, hun manpha sung hong tonpih ka Topa. Zum le hiam pan hong kem, lauhuaina pan hong kem, cidam takin na min ka ka lo. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa lam hong pi, na sihpha tawh hong maisak hi. Nopna peuh lungnopna ka nunna bang nei nop ni na sungah mei bangin lunglen len. Halleluiah, a min thang hen. Sin le pen an le tui dawn, nisim hong sik hong vak, a bei thei lo hehpihna thupha. Kha a ding hong lui, thu le la tawh hong vak, mi ci bangin hong luang a thupha. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa lam hong pi, na sihpha tawh hong maisak hi. Nopna peuh lungnopna kisungna mei bangin zen hen. Halleluiah, a min thang hen. Nono in silsia bangin banna hong pi, na sipa tawh hong naisak hi. Na omna peuh lungnopna, vanna bang nei nong itna kisungna mei bangin zen hen. Halleluiah, a min thang hen. Te kipat manin ah, Pu Pau hun in ah, thungetna khat hong neisak dih le. Niangtui hawmte na hawm hawm mai hen la. Ngetna. Halleluiah, itna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa, Zomite ngeina hong neisak a, tuni in Topa kitenna, Topa pumkhat suahna hun khat, hun hoih hun pha nong piak manin lungdamna hehpihna kong phat uh hi. Kham pan zang pan kikaikhawm in nangma hoihna, ki-itna thu genkhawm ding ka kipat laitak un Topa, nangman a kuan lam pan ahi zongin ah, inntek lam pan ahi zongin, khuasungte tungtawn Topa na khakna nong kaina om lo, nangma ompihna nong ngahsak dingin, Topa ka hun a kipatna a laizang a tawpna dong nangma ompihna nong ngahsak ding lunggulhin, Jesu na min tawh thu ngen hehpihna phatin ka hun ka vai uh na khut siangtho ah. Tuni pen lungdam huai mahmah sa ing. A lungdam huai mahmahna thu nih gen nuam ing. Bang hiam cih leh numei le nungak le tangval a kingaih ciangin ah a kingaite kiteng thei in, kiteng napi in i Zo ngeina tawh nu le pa thukim taka thupha kipia a kiteng kha lo hun khat om lai zang ahi ve. No zong thei no cin ka lawm Siam Dal bang hiah an ta bang hiah an sai pa Dal te ai ngen a te. Kiteng Siam Dal. Kiteng uh in ah tun a ta teng nungak tangval hi ta. Man kigen thei lo hi tak ciangah nungkum banga a sungnu si, a nuphal teng si, Siam Dal bang a gal ding hong pai in kigal thei lo ci hel in ah Kawlpi ciang tang pai sum khawng. A zi bang a gal ding hong cia in ah bang ci ding a Zua zui lo in Kawlpi cia, Kawlpi a ngak se. Tua dan khawng bang ei Zomi sungah om thei. Ki-itte kingai, ki-it in kingai in. Tua pen nu le pa'n thukim in thupha kipiak cih pen a hampha mahmah te hi hang cih khatna hong gen nuam ing. Tak ciangin ah tu laitak i tu hong ciangin ah tun bang hia kitenna nam tampi om in a kiteng zong a tuamtuam om. Nan mawtaw tungah ciamnuih le cihtakah ka gen vua le ka lungsim khat hong sukha in ah. Tu laitak gam minthang gam haute in ah bang thu hong nei uh hiam cih leh neih kibang kitenna khawng hong thupi ngaihsut mahmah uh in ah. Pasal le pasal khawng mopawi bawl halhal kei e. Numei le numei khawng mopawi bawl. Em tuni pen ei Pasian bawlsa numei le pasal lungsim siangtho tak man takah ki-it in kiteng in, kiteng dingin, kitenna thu, kipiakkhiatna thupha kipiak theihna hunpha khat nuamtaka zang thei cih pen i ngaihsut khak loh man hi in ah ngaihsun kha leng a hampha mahmahte hi hang cih lungdam huaina thu nih a masa in hong gen nuam ing. Tua manin ah ka cih mah bangin ah Pasian lo ah a kalsuan thei het lo mite Pasian mah a ci tangtangte i hih mah bangin ah hun i Zo ngeina hun i kipat ma in ah Khampu te a dingin ah a pu uh ahi Reverend Kai Kim Thang in ah hong zui thei ahih manin ah Pasian kammal tawh thapiakna, thotna themkhat hong nei leh ci, pa i lunggulhna om bangin ah. Khai le lungdam a ngei tuni in ah Pasian kam a sawt khol lo, a yang a sawt khol lo hangin ah a cik mahmah ding gen pah lel ni mate. In Marka lian 10 a neu 7na sim le hang. Tua ahih manin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute nih pen pum khat bang ding uh hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. I simkhiat Pasian kammal a diakdiakin ah ei teng le nupa a suak ahi hih lai-ah Khampu le Muang adingin ah a thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho simna ah nupate ading zong gen in ah, kim le pam ah amau tawh a kisaite adingin ah zong gen hi. Numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh omkhawm ding ci. Tua takteh simsuk lai lehang, amau Pasian gawmsa kuamah in khen kei hen ci. Ken zong khen thei lo, a nute in zong khen thei lo, a pate in zong khen thei lo. Pasian thupiak ahih manin Pasian in a gawmsa nupate kuamah in khen lo ding a, sihna lo buang Pasian in thu a piak ei vet lo hi cih pen khatna gen nuam ing. Kei zong naupang khat ka hih hangin ah mo nei ka hi ve. Hih lai-ah Khampute mah bangin ah ka tate Malaysia kitengin ka mo pen ko kua Zampite mah hi in, ka hel un ah ka khua a om ka ute in ah vaikhak ziau in ah amau na kihel in ah man gen ding ka kipat uh takteh, ka monu upa ken phone set in, bangbang i gen zongin i tate a kiteng khin ahih takteh, mipi zakna ah a zak dah huai kuamah in gen lo ding ci a gen ka hi ve. Tua pen kei kisuan man hi in, kei a mo he, a teekpa pen mo he la va pai lo in, khatteuh in nang mo nei pipi hong pai lo ci mawhsakna om ding lau ka hih ciangin ah mipi zakna kuamah in kam kha zang lo ding ci a kei kidal ka hi ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh, i Lai Siangtho simna sungah amaute a kigawmsa Pasian lo buangin, sihna lo buangin a khen lo ding, kuamah in khen kei hen cih manin ah nu le pa in zong khen thei lo. Korintu masa lian 11 a neu 8na sung, 9na sung en lehang bang ci hiam cih leh, numei pen pasal sung pana a piang hi loin, pasal pen numei sung pana a piang hi loin, numei pen pasal sung pana a piang hi ci-in ah na na kigen sese hi. Tua ahih manin ah pasal pen thupi mahmah, zan a i thu sung pana ka pu Do in hong gen mah bangin ah, Khampu nak guh pen hih lai-ah Muang Topa'n hong pia in, pasal sung panin ah numei piang cih pen a nak guh pana piang ci. Thugen siamte in a genna ah a lu pana piang lai lo, a khedawn pana piang a, amaute Pasian gawmsa ahih manin ah kuamah in khen thei lo ding cih Pasian kamciam ei teng le tuni a nupa ahi Khampu le Muang a ding a thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Ni chairman pa a piak ni. Lungdam hang ei le. Khampu le Muang te gamta pen ka pang kon. Ka theihkhiat kei leh a ki-it a kingaih uh zong sawt khin mawh lo dingin ngaihsun. Ahi zongin ah nu le pa thupha piak mah ci tentan in ah, tua khit banah biakinn sungah siangtho a kiten ding mah zong lunggulh uh ahih manin ah, a thei nai lo zong om kha ding ahih manin ah, den in zong ka kiho a leh, tu kha, mai kha 14 ni ah, ZCF pa amau kitenna na nei ding a, Samuel Reverend Mungpi in na na let hat ding hi ci. Tua thu bang ka zak ciangin ah, nu le pa zong zahtak siamsa in ah, Pasian zong zahtak siamsa ka hih manin ah, ka lungdamna thu khat mipi theih dingin ah hong pulak hi. Tua dingin ah zong, lunggulhna ah tuni a kipan thupha na piaksak mah bang tuni a kipan in ah, pute in ah a thakin thupha hong pia in, tua thupha tawh hong ciahsak in ah, hong kalsuansak ding cih lametna lianpi tawh hong pai ka hi uh a, hun dangte kipat ma in ah kimeisepna khat zanin zong bel a hong teng na kinei khin ziau ahi zongin ah, tuni in ah zan ah i muh khak loh pawlkhat om ahih manin ah kimeisepna, ko lam panin ah, Khampu i paneu Suan Thang in ah kimeisepna hong hi. Mel i kimuh ciangin ah, i mangngilh zong baih mahmah ahih manin ah, ka sanggampa te nuai sawn a, Zam Thang Thang, Dahai panin ah, Puan le pek kuamah pen i omna ciat pan i sih bawlte nusia in ah i zaw ngeina bang tawh kibuak diamdiam in ah, kithaih a paihpih. hehpihna mah itna tawh kithapaipih ngamin, kisukpih ngam sia dena, ang takte nakpi takina hampha a in thupi mahmah hi. Tua maninah tuni in Khampu le Muang i kitenna bek tham loin amau i kitenna hangin sungta putu i kitheih nading, u le nau i kitheih nading cih, utna lunggulhna tawh meihsetna nei leng cih gelna om inah, Kawlpi paninah meihsetna nei masa dinginah, masa inah Pa Nang Suan Thang, Khampu i pa i nuaza inah ko unau lakah mah kihel thei ahih manin nakpi takinah lungdam hang. Pu Zam Khan Do. Na Khampu i nu tawh unau hi a, pianna pute taktak hi. Pa Do Cin Thang, amah zong Khampu te pute mah hi inah, banginah a mawtaw tawh, thu le la tawh, a tute a dinah, mi thapai ngam inah, vaihawm ngam, mana si tak lungdam hang. Pa Nang Khan Thang. Hei ha. Ya, lo tawh kizom hi inah, pianna pute mah hi. A tominah, vate gospel dan inah, hei bang, sau gen kei ni inah. Ya, Pu Kai Kim Thang. Amah zong pen ko a pate dinah ka pianna pu taktakte uh hi inah, aman a tute vai-ah, nga le thangpai inah vai khempeuh hong din thei man amah tungah nakpi takin lungdam hang. Pa Nang Khen Kap, amah zong Khampu te dinah a pu la hi, a gang la hi, tu tung i Kawl lam paninah, sep le bawl ding a om khempeuh a hong banpih ding amah muan le suan a, a ki a pa hong paito hi, amah tungah nakpi takin lungdam hang. Tate Pau, hih banginah, tulai pen a cycle bek sang mawtaw hong pai theih nadinah a hawl lo vai thei le takte sinah mawtaw hawl pa Pau. Video la. Video zat pa. Maw. Hi cinah mah zong ai theihna zah in mang panpih mana video. Lungdam hang. Pa Cin Za Kam. Amah pen hiah Khampu U Ta Niang i lawmpa inah amau zong a sung a kua dinah pai ngam, pi ngam hi sinah lungdam thu ko bang. Nu Zen Ngaih Niang, Khampu te unau ah amah a u pen hinah numei ahi hanginah pasal zah mah inah thu le la, panote zong ka dot uh leh a hih nading munah a pangkhial lo, vai khempeuh a ding ngam, a ding zo ahih maninah a u Niang tungah nakpi tak lungdam hang. Nu Vum Sawm Cing, amah zong zan e cih takinah, a dang tak, a dang keute dinah, Niangtui Mata Hanah, saiphuan inah, a sep a bawl, sum le paite a muh nading tampite nusia inah, a naupa dinah ang thapaipih ngam Sawm Cing hi sinah lungdam thu ko hang. Nu Cing Ngaih Lun. Amah zong Khampu zi te, naute zi nei ding zong om nawn luai takte cinah Zangkong paninah hong pai teuteu tau inah nakpi takin a nau a dinah, ngal le thal suah ngam inah pai ngam hi ci amah tungah lungdam thu ko hang. Nu Gin Sian Cing, Leu Sian zong Khampu nu tawh unau hinah, amah zai thei zai inah, amah hong panpih maninah, lungdam mahmah hang. Nu Awi Khan Ning. Gawng mahmah. Khampu nu te dinah amah nau tum pen hinah amah zong Kawlpi a om inah, ai thei zahzah mah inah, hih tenna vai zah hong uap, hong khalumsak, hong thapaipih, hong lungdampih ahih man nakpi takin lungdam hang. Pa Vai Deih Lian. Pai thei amah zong tuni Kawl pan zing tun tawh hinah. Amah na Ute la hi, tute la hi na. Aman hun hun ang deuh tawh hiam ah tawh nakpi tak lungdam hang. Ya, din mawtaw hawl ciang hia Thang Sian Piang, Piang zong deih citakin ah, mawtaw tawh a pai theihna dia hong hawlsak. Tedim hong tun ama tawh nakpi takin ah lungdam hang. Takte Suan No zong mawtaw hong hawlsak in ah, a lampi ah zong Pasian kepsak in ah, a khut a khete. Mawh nawn kei. En lang nang ding aw. Amah Do Za Lang in ah ka papi u tapa nihna. Te van ding pa ko. Amah a nihna a nu pen beh khat mah ka hi a, a nu pen ko khial pha ding hi. Ka nu khawng a zong zang kawikawi, beh a la zang kawikawi, kisak mah pa, te va ready te ne, van mah ka te. Te, kei tunga hi. Kei tunga hi na, a min tuam ka lian. Kuate. Zani nin sima na tu se. Kua. Kuate ma mi a dok. A dok lo kuate ma kana. Sei lo ne nang ni ngo. Inte ka, a ni u tua Muang, Muang zong a ni, ni neu te ne. Lu Nem Liang, a nu naupa, naupa zi. Na mu zenzen a dang ten mu lo. Phala, phala ke pom pom. In tua ya, in tek pi maw. In tek pi i lai zong pi. Min ne bung cik ciu ngi. Te ya, u niang en. U niang en te ama Saizang sang te hi na. Hi zan a ka ci Mangpi u Kim Pan Lang zi hi. Te ni cing nang zong ding ong. Aman mu in, ngah in, ahih manin ah bang baite a omna mun nu le pa kiangah, ute naute sanggamte aw, nu le pate aw, va pai unla, i ngah theihna dingin, a kip theihna dingin ah, a ngeina ahi bangbangin ah va vaihawm unla, va kuan un, hong cih tak ciangin ah, tuni-in cing ta kei le ung, siam ta kei le ung, tua ki-itna, tua kizopna a kipsak ding, a cingsak dingin ko teng hong pai ka hih mah bangun, tuni-in ah hehawm khet ahi zong, gen khet ahi zong, hih khelh khempeuh pen i kimaisak a, i kihilh a, tua dih, tua pen tua hi zaw ei, tua pen tua hi zaw ei, i kicih theih ding pen thupi sa ing. Itna thu ahi zong thu tuamtuam tampi tampi tak gen khin ahih manin ah, a ban ah pai lian ni in ah, hih ci banga mo i kilak a, hih ci banga mo i kihel ciangin, numan kici-in, manpi kici-in, mualkhup kici-in, a tuamtuam ei Zomi sungah kigen to in, kizang to in, kihih to hi. Ahi zong ko tuni-in ah bang bang hi ta leh, Muangnu pen ko a taktak ahih theihna dingin ah hong hihna uh ah, numan hong pua ung hi. Numan pen i pia khin in, kilak ni ci leng zong kilak kik thei. Tua ciangin ah bang bang hi ta leh, man kisam ahih manin ah, man lovin pen na khempeuh kivaihawm thei lo a, kigel thei lo ahih manin ah, bang bang hi ta leh, tulai in pen mihing pen man kiseh thei lo a, ahi zongin ah, Ko bangbang hi ta leh Muangnu pen ko a hi, tua bang dan hi ka cih theih nading un ah ko pen hih teng tawh ong kiging ung ei. Khatna ah, nihna bangbang hi ta leh mihing pen pasal nei a kalsuan a hi ciangin, i kalsuanna hihna ah Mualkhup kici in ah, bangbang hi ta leh Mualkhup pen hih zah tawh ong kalsuan ung in ah, bangbang hi ta leh pu le paten a kisam lai ahi zong a om a leh tua kisam in ah, tua kisam lai hi ci-in ah ong gen in ah, i maban pen a ban ah a kisam bangbangin sawmto in gelto ni. Tuni a hih ci bang a kong kalsuanna uh tu bang teng hi. Lungdam ei. Zan nitakin ah i Zomi na tawh numan ci-in ah hih puan, puan khin in ah hih numan i san khit tak ciangin ah tuni a thu hih Saizang in ah a gen pan i hih mah bangin zan in ah numan sang khin in ah tuni ciangin ah ang lui ngeina takin ah man le mual a kigen hi i hih manin ah tuni zan a kon gen a ban tawmcik gen phot leng. Hih ko inntekte sungah ci mai ni in ah, Songput, ko u Songput khang panin ah ka pu uh, Pu Nek Vial in ah tapa thum na nei in ah, ka Pu Nek Vial uh tapa thum sung panin ko Pu Suah Phut a u pen hi in ah, a nihna Tawnson in ah Saizang ah cian in ah, a thumna Hong Khup hi in ah Lailo ah, amau Lailo tung. Ko zong Saizang pan tai in ah ka bei kham gai in ah. Tute, ka pa zong uh Patuan hi inntekte pu te. Amah ka pi uh Pi Niam Ging pa Pu Zong a tang in ah. A thumna dena ka cih hi pu zi khat ka neih sun. Tel koi hi na, ama sung hi na, a piang la hi na. Tu khit teh a lina, zan a kon gen a, ama tapa zan a hong pai hi na. Nidang a no mi kim thei hi, Siapi Pau Kuak pa hi na, ama kap sungah Pu Ngai na, Pu Son Khup in a kici hi. Tu khit teh ama nuai ah, ka pau Khup Khual hi na, pam deuh hi a in kong tawh a kikong mah ci hi na, ama mo zong zan in hong pai na, mi sena sa pa hi. Tute ko pa, kei pa hi na, kei pa sung a nuai ah, nena zan a i kimeih se ciah ka nau uh, ka pa neu penpen ta lak pan amah hi lai lian ah amah cih dan in om suk diudiu in ah, tu sung panin ah tua ka pa Gin Son Kho Gin u tate sung panin ah U Kam Pum a ham pen in cian lai in ah, ahi zong amah dam lohna tawh hong tung in pai zel lo. Ia innte ka ci leng la no khat lah no hong kuante na man na hih man un ah, innte pa lawmlawm a din di, hong kilawmsap lo ci-in ah kei nau penpen, a zong a mel neu penpen, a hi kiat kap khat, in kiat thu in ko bei, kong din theihna tua hi ci-in ah, siam dia cing uh cing. Hih man le mual tawh kisai in ah, no zong tom gen, no te ken zong tom gen, kei a ban tam deuh lap zawk di kei a na. Khang lui lai in ah, den a i cih mah bangin ah, numei in miphung minam a tan nading in ah, khang lui lai sum a om lai in ah, zam ahi zong, tau ahi zong, a tuamtuam neih le lam teng kaikhawm in, a unau teng kaikhawm in, amau bangzah ngen a, i van bangzah om a, tu teng kaikhawm bangzah man a, hun tuahsak ding ei huam cih nangawn in ah, nidang in ah miphung minam a tan nading in ah, sum le pai mah tawh thu kigen in ah, ahi a. Ahi zong nidang lai in ah tua ka cih mah bangin ah, sum a om ma in ah, tau bel khawng ahi zong bel a tuamtuamte hi, ahi zong te tuamtuam kitai in ah, tute tuamtuam man kipia a. Tu khit deuh tak ciang pai to leuleu in ah, mihingte i man pen sial, sial kimin tawh, sial kiman tawh kitan toto in ah. Tu khit takte leitungah galpi khatna hong om tak ciangin ah, i pute pawlkhat pen Piantit gamah Mangkangte huh in a va pai uh ciangin ah, tua kipanin ah sumtang tawh man le mual a kigente i itna pen i phawk kik hi tawh ka deih hi. Tu-in ah hun la hilhpi a hon hilhsak a, puahpi a non puahsak uh pen, i lak lai tawh bang hi napi in ah i lawmnu hi i deih bang kei sia. Tua kipan pen nota uan hi ding hi a kisam bangin ah non na hilhsak un cih pen hon vai kha nuam mahmah hi. Thu pen sawtpi gengen ni ci leng, i behlaplap ding zong om tei na ve. Bang hon gen thuah nuam lai ka hiam cih leh, tuni in ah no lengna hon dopi in ah vok khat hon pua hi uh. Khanglui lai in ah eite pen pusukte sung panin ah Sialtang sung a tong le Sialtang a tongte kiang bek ah hih tual nei khut a kizang hi a. Tedim tang dongah a kiten gaih tak ciangin ah hih Mualkhang sa khawng i ti vok tak ciang khanglui lai in ah khamuasan pai gai ahih manin ah a si le a gilzang nen teng cim huan in ah zu, vakzu a kituah kawm un ah tanuten keuphal in hawm in ah keuphal dim khat a ngah leh tua nek khit ciang laipuai ci bang nawn lo a man te hi a. Tu hi in ah tu hun tak ciang i khan tohtoh kizui in ah, hih Tedim tang dong bang a pen ngen ta leng, ngen ta kei leng, lengna kidopih mai ahih manin ah tuni Zo ngeina sungah, ko i ngeina sungah a pha lo vok hon puahna hi man uh nakpi takin i pen ka lungdamna hon pia kik ung. In ah hong pai khempeuh zong tuni in ah i lawmten lengna hon dopih ahih manin ah hih hon dopihna ante a ni loin kuamah i ciah loh ding zong deih mahmah lai ung. Tu khit teh Tente ute in ah a kisam teng hon gen lai un la, a dang ka gen ma in ah i mo fante kipiak khak ma in ah. Tena ka cih mahmah in na mo ding uh pen hong kamsiam lo ding, na zong bang lo kha ding, tua ahih manin ah deih loh penpen, deih loh penpen mun, i zak nop loh penpen, i tuah nop loh penpen hun hong tung khah zenzen hun a om a leh. Mate, khangluite in sialpi, sialtang mi an luaisak un ci-in a kivaikhak om. Tu hun pen tute hun hi nawn lo ahih manin ah, hih bang a kilem lo penpen hun a om zenzen khak a leh, lamkal ah ek nusiat bangin a nusiat sak kon la, a inn a tavuan kha a nei nu, a nei pa inn tektek ah cidam cidam in ah un ci a nuam ing. Tua in ah i van manin ah mo leite le khangnote khawng kin lungno na khat pi na kham na. Tua ahih manin ah ko kin bang te kham gei ci bang a deih lo a nei lo hi. In ah tuni in ah tente bih le sa teng ci mai ni in ah sa teng tente kikhen ni in ah. Khanglui lai in ah lo khong sung pua vive i hih manin ah, tun zong zang ta kei leh ma lai-ah a khual mahmah dongah na pua hen la, sim khawng na khuk pah vanvan hen la, lo khawng mah na kho leh ci-in ah tu khat le ei khat tawh a nga zong upa lele hi pen tang khawng, tangza khawng na lak uh a leh cih dan khawng na lak in a nuai a. Hong tun takte seh, sim khawng na puasak seuseu. In ah khanglui lai in ah hih dan in zong a hong kuante in ah nidang lai in ah numan i kipiak tak ciangin a neite in puanbu khawng kipia in ah ko zong lo kho mel na om nawn lo in pat zong na cing nawn mel lo ka hih man un ah, puanbu zong nei kong in ah Sente gatsa amau a amah puanbu tang in ah hih. Hih pen inntekpipa a ute i let thu hi e. Dana i kimeihsat sa maw hih amau unau a a u penpen pate i let thu hi e. Tute khangluite in ah hih bang a hih teh sa satang, satui tawina ci-in ah, satui tawina tang in ah, in ah sunga te bel na tunu cia mozu hi vak in. Tute i sathau khanglui ngeina dan sathau i thunna guai thawl khat te. Khanglui lai a si sathau pen, khanglui lai mo thak a a pai uh ciangin ah, a teekte i sathau, vokthau a kinilh Hi khong a maw khanglui lai a. A tekta zang pak ngam lo ahih manin ah ama zat ding ci-in ah. Khampu in pen a puang in mahmah hi. Tua khit ban panin ah Muang in zong a puang in hi ci ka muh manin ah lungdamna khit uh hi a luang. Nakpi takin ah hih ci banga hihtheihna le ki-itna i bulphuhna dungzui a i vaihawmna khempeuh ah Topa in hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ung cih tuni in ah note tungah kei lam panin lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah chairman pa tungah upanite a pui ni in ah chairman pa in ah a zeknopna khat om in cin, tua a zekna nopna bangin ah khat ko lam pan pai lai leh cih sa sa ni. Ka le vai. Pa Vuan Kim na cihna hi. Tua khit tak ciangin ah, lungdamna tawh letsong hawmna a cih tak leh kei zongin ah khat om ding ahih manin tua pen hia. Nong piak mah bang lian a nong piak uh. Lungdam ko lai lah. Inntek nu le pa in hih hong sansak lo cin ci. Amah om kei leh Muangno piak lo deh te. Wan lam pan a inntek pa, Pa Thang. Lawmnu, Nu Man Cing. U Lam, U Pa Do Ka. Hong pianthakna bang kut a thupha ngah ta hen o. Amen. Ni ma pa ci maw? Ni. Kap Than Thang, Sia Kap Than Thang ka na kite dong ina ko, kua lam a hong pai den, ama lam ko na. Piak tampi hi a maw. Sanggam lam panin ah. Ya. Tu tunga pastor khat in ah makaih a, pastor te khilo in ah, ko ka pu uh, ka pianna pu uh, ana hihna tawh lungdam mahmah hi manin ah lungdam. Tun Hau Sian Khai, Pa Hau Sian Khai, Pa Hau Sian Khai. na. Tangval maw, pa maw zong thei kha ngen a. Thang Khan Muan. Thang Khan Muan. Nu Cing Sian Nuam. Nu Cing Sian Nuam. Tang Thang Do Tuang, tang ai dia. Nu Kim Khan Zam. Nu Kim Khan Zam. Nu Kim Khan Zam, am na, Nu Kim. Oh, nai lua. Nu Cing Zan Lui. Nu Cing Zan Lui. Nu Ngai Ma. Nu Lun Niang. Innkuan lamte tangin ah, mo von ngen. U yam lu na ci tang tang ve ong na tam si pa. In te pam pan na. An kuang a dih pen a ngen dih kuang. Tua pen a tuang. A den ciang a dan pen a khat. Tua le ding takin ei pang ko tungin na tua pan ko neng lo. I dia. Ai lo tua. Dia ding maw. Ele. Nong nung na tek buah, na lungsim tek buah, na nang it sak buah luai ke a ding hang ken maw. Pa, a Tapa, Kha Siangtho min tawh, amen. Vantung leitung muh theih muh mawh bawlin na khempeuh piangsak vanglian kon biak uh Topa Pasian. Nangmah na hoih manin leitung piantil a kipan na bawlsa Adam Eva te kitenna tuni-in a dungzui-in hih bangkua le padote bangkua sungah Topa na kamsangpa Jeremiah tungah na gen mah bangin zipi unla tapa tanute nei un, na tapate uh mopi unla, na tanute uh mokha un na cih kammal pasal le numeite bangkua sung pan hong tung thei ahih manin hihte khempeuh ka vaihawmna uah Topa Pasian, zan nitak a kong ki-apna uh om bangmah in Topa nangman non dawng a, tuni ka vai ka hun khempeuhte nuamtak le ki-itna kamphum takin ah ka Zo ngeina uh kitenna ka bawl theihna uh Topa nangmah hang hi ci-in ah nangmah na hehpihna lungdamna kon puak kik uh hi. Pa Pasian, hih mopawi mo kitenna hun a bawl thei dih in ah Zangkung pan ahi zong, Mangli pan ahi zong, Kawl pan ahi zong, Dalkhai pan ahi zong, Khalkha pan, Tedim khua sungah leilum pan Lawibual, Myanmar, Sagolam dongin na tate non kaikhawm a, hih hun sung tengah cidam lungnuam takin ah ka hun ka vaite uh thusungte ahi zongin, te thugente ahi zongin zaknop tak le khan tawntung a kimang thei ding mo thute kigen ka hih manun Topa ka kipat ma vua siapa, pastor pa thuhilhna kammalte nupa thakte in cingin khan tawntung mangin nupa thakte a dih in ah khaici bangah kivawh thuhilhnate ahi nadingin zong Topa tuni na mai-ah hehpihna kon ngen uh hi. Pa Pasian, hih nupa thakte in ah leitung nopsaknate Topa nangman na pia inla, a om omna munah Topa nangman thupha na pia in. Joshua tungah na khengakna na ka gam ka leisak ning na ti mah bangin amau nupa omna na leitang nangma gam nangma leitang na suaksak inla, Topa Zi neipa in zong a sung a pute a it theih nading ahi zongin, tuni a ka mo khak uh ka tunu uh Muang in zong nangma deihna bang om bangmah in, khak tapa tanute tampi na pia inla, leitung a ukzawhna, pilna, siamna a nei tapa tanute tampi na piaksak nadingin zong, tuni in hih lai mun santak panin ah nu le pate le pute in thupha na ka pia uh hi. Topa, nuamsa in leitung khansauna nopsaknate, thuphate kon ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho. Amen. Lungdam luang hi leh. Tuna ko pai teng pen lungdam kim lua mahmah, ko tek a lungdamna ka tu ka na kim nopna uh ci na. La pawl khat le khuaiza khat hong kigong in tua mah in ah, khuai. Ei a kuan lam pan ahi zongin, teek lam pan ahi zongin ah, gen nop velvel a nei i om khan ah, lungdamna thu. A nipite khawng, a nunungte khawng, tua hong gen gawp lel ni bo. Tawm khat gen ning in ah. Kum thak ciang pai suk ni ci sa ko ni. Khat, nih, thum. Pinya ku chu sa ti. Chang me bong li ye. Ka ba lo ka ve. Pinya chi chiao me. Tom lua pen. Tom lua, tom lua. La hong sak ve bua. Ai ven na tuan na la. Ka long na. Lok la ua la ci bo. Ka cia. Na wa ci bo. Na wa. Hun mai ki no bo. Zom ziau bo le.